Phainai Lok Sabha chomarino kitingwi tabuk kwrwng kwrwng thaio kaming kaming beraiwi tabuk himbotokni bisingtwi tabuk kok pilaiwi tongo. Kok pilaimungrokno wngkha phainai Lok Sabha chongmario bo mario vote rinai, poddo chino o vote ma rinai. Amo hai kheno tabuk kwrwng kwrwng thaio kok pilaiwi tongo. Phainai Lok Sabha chongmario purbo asonni MP seat o batainai Maharani Kriti Singh Debbarmano kwbang vote bai khe kwplai khainani. Obono naharmung naharlaiwino tabuk kaming kaming o kaui himbotokni bisingtwi lukurokno kok pilaiwi tongo. Phainai Lok Sabha chongmario bo chino o vote rinai, poddo chino o vote rinai hinwi tabuk kok pilaiwi tongo. Kok pilaikha tini Purbo Rajnagar ADC village amchaini BJP Jonojati Morcha ni adongrok. Tinini himbotokni bisingtwi phainai Lok Sabha chongmari kok pirmungo thangwi manjakha BJP Jonojati Morcha ni Rajya Committee ni member eba Tulasikor RD Block ni Vice Chairman Sutombor Debbarma no khobwi tini BJP Jonojati Morcha ni kwbangma juda juda adong manjakha Purbo Rajnagar ni wngwi. Tinini o kok pirmungo phainai Lok Sabha chongmarini kok pilaimung tini himbotokni bisingtwi omono wngkha slogan, Tipra Motha long live, IPFT long live, BJP Jonojati Morcha jindabad hinwi tini kaming kaming kaui omo hai kheno tini BJP ni bwkhaktwi kok pilaimung phainai Lok Sabha chongmario bo mario vote rinai, poddo mario vote rinai hinwi tong kosong tongnai lukurokno kok pirmung tini himbotokni bisingtwi Purbo Rajnagar amchaio. Kaming kaming o kaui himbotokni bisingtwi phainai Lok Sabha chongmarini kok pirmungni paithago mai chalaikha songlai sulai wngwi tini Purbo Rajnagar BJP Jonojati Morcha ni adong song. Nai tongdi chini Kok TV ni bisingtwi o mangpilino. Siyano sironi samung, abo si chini naimung. Siyano sironi samung. Phaikhe BJP, hamnai ADC. Phaikhe BJP, hamnai ADC. Bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi. Bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi. Lockdown ni mase jora, are lockdown ni mase jora ration free mai charokha. Lockdown ni mase jora ration free mai charokha. Modi ni samung le bahai, buchiwi naiya de tongba. Modi ni samung le bahai, buchiwi naiya de tongba. Phaikhe BJP, hamnai ADC, phaikhe BJP, hamnai ADC. Bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi, bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi. Phaikhe BJP, hamnai ADC, phaikhe BJP, hamnai ADC. Bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi, bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi, bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi. Chwng tini bwskangni Lok Sabha nirbachano twi chwng parai parai chwng tini prochar khai tongo chini sabis Asrambari 33 ebong 32 booth number chwng parai parai prochar khai tongo. Tamni hwnkhe chwng BJP ebong Tipra Motha tei IPFT ni prathi chini Kirti Singh Debbarmano bwskangni Lok Sabha o chwng kwbang vote bai jiti rohornani bagwi chwng tini para para prochar khaio. Bo bahai naharmung je bwskango Kirti Singh Debbarmano je kwplai kwbang vote bai khe riwi lukurokni hamkrai bo bahai tubunai? Chwng naidi, chwng jotono saimano je bwskango je BJP sorkar tamo samung khai tong. Tripura o nini chini BJP sorkar phaimani pore bibinno jaga chwng develop highway wng tongo. Tei chini bisirbak chini Tiprasani unnoyon wng tong naidi. Chwng namo CPM ni amalo chwng 25 bosor chwng tamo nukha. 25 bosor chwng nukha je chini Tiprasani kuno unnoyon nai. Chini rajbongso obdi CPM sorkar chwngno swkmai rohorkha. Tei chini sorkar phaimani pore chwng rajbongsono bo tei to chini tei Tiprasani bibinno somosya somadhano chwng mane chwng manthaibo manwi tongo. Tamo khe chwng example naidi, 25 bosor, 75 bosor romwi chwng tabuk chini Tiprasano swkmani tini BJP sorkar phaimani pore, CPM tongphuru Rabindranath Thakur ni mungwi airport khaina nai tongmani. abo wngliya tak sorkar phaimani pore chini Biplab Deb Kumar ji mukhyamantri tongphuru abono chwng tar Maharaja Bir Bikram Kishore ni mungwi airport khairika, abo kuno to chini Tiprasani bagwi no kaham. BJP sorkar chini Tiprasani bagwi no kaham no khai tong bwle. Airport khairika, tabuk Doctor Manik Saha chini CM wngmani pore, naidi chini Kaman Chomoni, CPM namla Kaman Chomoni rok tong tongno. O Kaman Chomoni rokno hatawi tabuk chini Maharaja Bir Bikram Kishore ni mang, mukti rok rijagwi, abono tabuk Maharaja Bir Bikram Kishore Debbarma ni kaisa chomoni hinwi chwng sinijago. Abo kuno BJP ni chini Tiprasani bagwi no kaham khai tong bwle na, chini Doctor Manik Saha chini kaham ni bagwi no khai tongo. Tei abo simi ya parai parai chwng tabuk naidi chini sorkar phaimani pore bibinno borok ni somosya somadhan wng tongo. Chini area hai jaga rogo no nini mini deep well rok, nini DWS no hoite chini kotor kotor supply rok kai tongo. Abo to chini Tiprasani kaham ni bagwi no khai tong bwle na. To obo twi no chwng bwskango chini 26 Asrambari ni wngwi chini 33 ebong 32 chwng booth kwbang khai jitiri rohornai chini Kirti Singh no, chini abono naharmung tini je eto chwng para parai prochar khaimani. Tini bo bodol no twi nongni himbotok him sudo BJP simi da na? Chwng tini oro chini 26 Asrambari ni 33 ebong 32 booth chini jedara BJP karyakarta no twino chwng tini o parai parai prochar chwng tini rally khai tongo. Oro tei Tipra Motha ba IPFT bodol kwrwi milijak ni bisingo. Next time o borok bai mili khaijak tini borok ni miyao khai paikhe chwng tini chini party ni chwng next time o borok bai miliwi Tipra Motha, BJP, IPFT mili chwng naithok khai program bo khainai chwng bwskango chwng Lok Sabha ni election ni swkang chwng teibo parai parai borok bai mili prochar khainai. Nini sinimung? Ani mung khe Sutamor Debbarma, ang Jonjati Morcha ni state member plus Tulashikhar RD block ni vice chairman.